Halo mga madi, budak pa di. O maurago ng biyo day. O puro ngagbaga ang busis ko ta. Grabing sa ipon kang kauuran baga. Aw niya nem, nagbabiyahe na naman baga. Ang barag-barag na babae kang tabako asete. Sa vlog na iniyo, ipapahiling ko sa mga simbahan na dinuramanan ko bago ako mag-take kang let exam. Aw nag-take baga akong exam kang Oktubre 2. For your information, nahirakan man ako kang kagurunan kaya nakapasar mabaga ako. Aw pinaurog ko man talaga tinibayan ko man talaga masipabuo-buo man sa nabaga ako. Aw bago man baga ako mag-exam, dakol man ako rito lagi nibo para lang makapasar sa exam na iyan. Aw pagpasensyahan na daw sa nanindoon sa kuyang boses. Aw di yung baga di ako nakitadig din sabay parting tiwi. Albay. Aw nagpundo baga kami muna digdiyo sa DGC halo-halo. Tamain nito ng panahon magpalipot-lipot lamang. Tabulong baga iday iniyo sa sipawn. Malenig asin presko ang lugar. Aw barato pa baga mga pagkaon. Huyan tabi sa madimong Thursday matransform into Wednesday. Aw na lang kaglaw ka mga oras na yung tahaluyon iserve sa pagkaon. Aw na makalpagard ki mga rekado. Aw niya na yung pagkatapos kang 30 minutos nag-abot naman sa pansit gisado. Ang kantidad kayan ay 90 pesos, good for 2 person. Huni na tabi mga tugang tatalaan ko na kung ano man ang namit. Okay, the taste is good. Maura kasi malasa, ang problema lang mahalat kang pagkahaloy-haloy. Kaya dapat magdyan ka pero may kaibatang may kahuron ka lamang. Aw huni na tabi mga tugang sa indang pigahambog ang DJC halo-halo. 90 pesos, good for 1 person. Aw nabasa ko naman sa nakapaskil sa Lanob. Since 1987 pa pala iniyong kaunan. May mga branch naman ini sa iba-ibang lugar. Okay, base sa sakuyang pala sa mga B. Okay, malalasa, maurag. Pagkatapos ko magkaon, nagluwas sa ako para dumano talaga. So talagang tuyo ko. Bakumanin ang tuyo ko palan. Sa iyong mga kalibre, nagpalibre man sa nakaya ako. Aw diyaw na pala kita digdiyo sa family ang bayan ng Tiway. Aw alas 4 na pala mga oras na iyan. Aw panigurado mababanggihan ako duman sa pigtutuyo ko. Aw maray sa nagpundo naman ang oran tapos ang alaw naman kibagrat sa ng bagrat digday. Aw nakapamara na lamang kamo mga pantay. O sa kakang aspektara na pala kita sa simbahan kang huruan. Yaw na pala ako digdiyo sa Nuestra Señora de Salvacion. Ang enod ko pala na simbahan na hinagadang kitabang. Ang simbahan kang Tabaco City. Nagpagkutaw ng kandila. Asi nagpangadji. Iyo ni simbahan ang panduwa kong pinagkutang kikandila asi naghagad kitabang para makasimbag sa exam. Kang oras pala na pagdigdi ko, yaon digdi si Tia sa paranobena. Tinangruan niya ako ng 100 pesos. Papangadjian niya sa mga wish ko. Sabi niya balikan ko na siya pag nakapasar ako pero ay mando si Tia. Nakipagdit pa gayud. Aw dayo di palawag na ako sa simbahan. Aw dayo manggayon ako digdi matunaw. Aw wara pang tao aday pero aro at syanda kay ni mapuuna ang misa. Nagpuuna ako mapangadji asin magpasalamat kay Nuestra Señora de Salvacion. Pagkatapos ko mga Jessie magpasalamat, nagluwas na kami ni Rapi Riz kang Tabaco City. Aw marisal taday man kami kinilatan sa laog. Yaong pala digdiyo ang pagkutan kang kandila. Abintiman ang presyo kang kandela. Pinagkutan ko na asin pinatindog bagaso kandila digdiyo sa matubig na ini. Iyan na surat na epektiba na ipangadji habang nagpapagkut ka kay kandela para maghagit kita bang Nuestra Señora de Salvacion. Napaagi man kami digdi sa mga souvenir na giling-giling masal tawar ang kami pera. O pero mga maurago ng mga tinda day. Maurag ini pang regalo. Nagbiyahe na naman ang barag-barag na babae pasiring sa San Vicente, Tabaco City. Aw sa katay na ramutan na bagay bang iniyo ang pantulo kong hinagadan kitabang kay St. Vincent Ferrer. Tigdiyo ba ni sa San Vicente, Tabaco City. Nagpagkut na akong kandila. Aw di na banggil ba kami. Wala na dyan sa nagtitindang kandila. Marita igwaso nagtitindang barbiko kay kandila asing ko. Magayon tigdiyo magsimba every first Friday of the month. Tigdadarayo mo talaga ka mga taga iba-ibang lugar inisimbahan na iniyo. Pagkatapos mga Jessie nagpasalamat nagali matulos kami mga madibo na padit. Tabanggi na waga. Aw pero minutong biyayaw na makamaligdiyo sa daraga. Una hiling inarabutan ng banggi kakabarag-barag. Ang maski nagkabaranggihan na magana man ako mareklamo. Tama pasalamat talaga ako duman sa mga ito na hinagadan kong tabang. Kabus tabing ritual giniribo ko na bago ako maglit exam. Ultimong magsulot kay pulang panty mo na bra. Aw di yun yaw nakitadigdiyo sa daraga church. Jesus Mariusip na pagdiklom. Aw grabe man na pagtipid sa kuryente. Kung sa mga plaza mga maliwanagon ay pailong inilugod madiklomon. Aw daw madiklomon yan magkarap-karap ako sa diklom. Mapagkut ng ganahong kandela. Tas siyempre bagayaw na kami digdi alangan umuli pa man kami. Aw siguro magtindog ako dyan sa madiklom naan. Papamagkamalan ako digding multo. Aw maray sa nabagata bukas ini perming pagkutang kay kandela. Nagpagkutaw kay kandela. Nagpasalamat. Asin nagpangadji. Iyan pala ang apat na simbahan na dinuramanan ko bago ako mag-take kang lit exam. Aw baka lang makatabang man sa indo kung iyo gigibunin do. Aw maurago ng biyod eh. Hilingon ang daraga. Aw wara matabing mawara sa indo kung kumo magtutubod. Magtubod duman sa mga tao na experience na kung paano. Asin ano ang mga giniribo nila bago sinda mag-let exam. Dako base sa experience
ko, self-reviewman sana ako, duman ako nagpara-search sa YouTube sa mga taong talagang legit na inagihan man ang let exam. O sana makatabang man ini sa Indo. Mauli na tabi kayo mga madibo na pa di, tabanggi na. Mga madibo na pa di, guwapay ni part 2 sa masunod naman. Thank you for watching.